Wamani jingalukila. Inshantike. Mama sana. Tikanga inayembela makambo zambo yo. Lekela mwimba mama zambo. Tikanga inatatola makambo ya zambo yo. Lekela shukula mama zambo. Papa wewe haleluya. Amen. Ya wasale lingaya minene. Ya wasale lingaya minene. Haleluya. Amen. Nataka nipesi kokote mwanje. Wale chini wetu dushati kwa Nataka nipesi mali kabali ngate. Vitu wetu na sababu sababu. Wewe ujisadika. Merci. Mais aux autres chats de beaucoup n'a pas dit. Papa, le tourneau coupe et Amen, l'église. Amen. Tango asongi. Ajua lukina. Asongi liweke. Jemo pana na mumuni kama matoko. Ni asongi na maloba na mondoko. Kati watu kidini ni mali mukana. Papa Léon. Nabe Léon. Bona musamba kosale na yo. Okotika na baba te. Mais kotika yo otatola. Nabe Léon. Kotika yo oloba. Makamna mazoloba. Ekosala na 2028 te. Taka na 2026. Yo Papa Léon. Okotémoigner. Yo Papa Léon. Okolobeke ya solo. Ya solo. Zaki watamakaza. Wakunga makazi la kabisi. Papa Léon. Wae kijini mwetu. Kwa malukika mpepi mwetwemu. Ni miaku ya malwa na uvunta tato. Ajujuru kushukuru kutu ni mwanzamu. Ni chinizato kweze. Kimu temili verset to. Alimu temili versisero. Alléluia. Amen. Tango asonge ni prophète. Bakalu kila ikujumu prophet. Ebele basadi awo. Bapu kimaja. Baya basambele na bangu awo. Bakalu mwame kubasambi kila. Bakona miracle. Bakalu na vishima. Bakona bakerizo. Bakalu na londa. Bakeli beya. Bakaikashidi. Chose grave. Chintu kabetu chukon. Bawe maso miracle awo. Aba bakapeta vishima. Ndena kumiko finge za kuto. Kima kaba paenda papaja. Kumiko tonga za kuto. Kima kaba mushana. Kumiko tango na na ye. Baka bendane. Baso kita na ye. Bapekene. Teleme. Nani? Soare kole sana muto asalela bona. Ikale chukulu kijuku tumundu au tukwese na kuipe. Alléluia. Amen. Teleme na masonge. Munani bwanama na wakalu kila. Tango asonge asoloba. Bachiwa lukilu chuwa. Pour la deuxième fois. Bamusamwibi. Bakutani na prophète. Bakasabukira na prophet. Sunambuzo. Mumuni chinta pala chimpala. Merci mon ami. Sanskrit. Ayabisiye. Ujuma milene. Je reconnais maintenant. Jinya pindia kubulukani. Je reconnais. Jinya pindia kujadikani. Merci mon ami. Je reconnais. Jinya kujadikani. Que sur toute la terre. Kwa pamulebe mabushi. Il n'y a point de Dieu. Akwena zambi. Seulement dans l'église de BBC sacrale. L'église de centrale. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé. Munani. Il dit. Ujuma milene. Sur toute la terre. Kwa pamulebe mabushi. Il n'y a point de Dieu. Akwena zambi to. Moi je vais préciser. Jinya pindia kukushalamishi. Dieu. Zam. Il est là. Ujuma. Il mérite d'être adoré. Unjo kumene chimukupila. Bien-aimé dans le Seigneur. Munaiba mukele. Lorsqu'il a palpé le miracle, Bakuya ikumo na bishima. il a dit, Akwamani. ce miracle que j'ai reçu Jishimu tina kubeteji. ne vient pas des hommes, Kintu fuko kujumuntu mais to. vient de celui qui est en haut. Me kintu fuko kujileo tumundu. Comme ce miracle vient de ce Dieu-là, Kumo jikishimu chiluku dizanda. sur toute la terre, Wapamulebe mushimi. il n'y a pas d'autre Dieu Bakwena sante mukwa. que ce Dieu. Kabisa. Or, ce Dieu, Kabisa. c'est quel Dieu? Ufunza. Dis à que je prêche
est irréversible. C'est celui qui est sur son trône. Un trône éternel. C'est Dieu qui guérit toutes maladies. Sur toute la terre, il n'y a pas de Dieu. Mahomet a sans s'embêter. Branham a sans s'embêter. Katumobouja a sans s'embêter. Anayebi motomoko. Oya a sans s'embêter. Uta banda a sans s'embêter. Lelo a sans s'embêter. Akosa la belle santé. Ya libela na libela. Sur toute la terre, il y a un seul Dieu. Il faut adorer. Il faut élever. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, dans l'adoration, Dieu opère le miracle. Dans l'adoration, Dieu guérit ceux qui sont malades. Dans l'adoration, Dieu bénit ses enfants. Alléluia. Est-ce que vous le saint? Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, à témoigner. À ce qu'elle doit arrêter. Alors, Dieu, c'est là que vous serez n'adorez qu'à y avoir le côté. Mais n'adorez pas dans vos solos. On a ma cabosse à ma salle. Bien-aimé, et béni pour votre amana bango. Les gens s'attendent aux athées. Les gens s'appellent à bongo été. Maladi aussi. Bamususu bazwa ya muda bakufua. Bamususu bazwa lukamisana. Bamususu musala te. Melio sumo sala. Ezana makasi na yote. Ezana poyebi na yote. Ezana ngolo ya nzambe. Alors il faut adorer seulement ce Dieu-là. Alléluia. C'est pourquoi mwana nzambe soki atali monene ya nzambe na vida ye. Soki atali makambo ya minene nzambe asali na vida ye. Tango akozwa engagement ya 10 000 francs. Ya 20 000 francs. Mpona kopesa na église. Na mosala ya nzambe. Akomisala kantiri te. Mais tango akozwa engagement wana. Akoya kohonore. Pwete akoloba. C'est que je suis. Ce n'est ni par ma force. Ni par ma puissance. Mais je suis ce que je suis. C'est par l'Éternel Dieu des armées. Et pas sur la temple. Boité. Les boîtiers étaient autant. Un jour. Tu comprends du tout. Akutani. Les pierres et Jean. Pedro Leon. Alléluia. Amen. Mais c'est que je te le donne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Fais gloire. Et marche. Na marche le kotambola. Yo kotambola. Na lobi kotambola. Le commerce na yo. Ofandi kake sika moko. Na mosala na yo. Ozo waka promotion te.
poto. Makambo na yo. Malwe. Ekinga kalibo zote. Hata ikupa na tu. Menelo le premier nas. Le chitu kuja kupa na kanisa. Sale na yongolo. Sabu kitu kwa kanisa. Sio kotelema. Wewe ni imani. Sio kotambola. Wewe ni wende. Eko sawa maneno wana. Mtu wa mamela. Ni sala na yo etelema. Ni chuo ya imani. Komu na yo etelema. Imani. Makambo yake ndio Mara baikupa. Projet na yake ndio Acha bidile baikupa. Basi bien na loboko. Bakamuko atakuchana. Mara moko moto atele. Mtu akima. Haleluya. Amen. Tango atele. Bajiwi imani. Atele pana yete. Kimi ikwende to. Na kotina nda kwa sana. Wakubali musu mazana. Tango kotina nda kwa zambe. Bachuma musu mazana. La Bible déclare. Kanasema ndishi. Azo sote. Utumpika. Et azo kumi sansambe. Wendo yutumisha sana. Azo kumi sansambe pour nini? Umuntu bishoboye. Bwa malu madene ni ganza. Pour les choses parfaites avec ses mains. Utumisha zambi bwa chini. Il loue Dieu pourquoi? Pour le miracle que Dieu a opéré. Les autres sont morts. Moi je suis vivant. Les autres sont dans les hôpitaux. Moi j'ai la force. Je suis au mariage. J'ai un papa. J'ai un travail. J'ai une parcelle. Cela n'est pas de ma force. Juste la grâce de Dieu. Qui peut m'empêcher à ne pas louer ce Dieu? Que Dieu te bénisse. Santa Kumenesh. Que Dieu te bénisse. Santa Kumenesh.